Hay un aumento muy preocupante de la incidencia de la obesidad y también de la diabetes. Pero lo que mucha gente no conoce y muchos médicos ignoran, desgraciadamente, es que hay muchas de las sustancias químicas que acumulamos en nuestro organismo a lo largo de la vida contribuyen a causar diabetes. Recent evidence from Stanford University and the Center for Disease Control indicate that the link is very strong between autism and the environment. Several other studies have shown that there are some links. For example, there is a 6 times higher risk if you live within a kilometre of a pesticide-using farm.